A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 5, a neu 43 pan 48 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah bang hilh hiam cih leh, na vengte uh it unla, na galte uh mudah un ci-in a kigen thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, na galte uh it unla, hong bawlsiate ading thu ngetsak un. Tua hileh vantunga om na Pa uh tate na hi ding uh hi, ci-in hong gen hi. Tua khit ciangin ah na Pa uh in ah a kicin mah bangin note in zong na kicing un, ci-in ah Topa Jesu nungzuite gamtat ding hong hilh hi. Ei leitung mite in ah ei hong itte it in ah ei hong mudahte i muhdah pen a man kisa thei hi. Tua ahih manin ah ei hong mudahte tungah pen itna i neih loh hangin ah phamawh kisa lo thei hi. Tua pen Topa Jesu in deih lo hi. I galte ading zong it ding, ei hong mudahte ading zong thu ngetsak ding. Tua pen Topa Jesu deihna hi in ah, mi khempeuh tungah na hoih pia ding cihna hi. Ei tungah hong kipiak bang bek pia leng pen siahdongte le migilote mah tawh i kilamdanna om lo ding a ci hi. Tua ahih manin ah bangbang piang ta leh ei lam panin ah itna nei ding. Pasian in ei hong hehpih mah bangin ah en zong mite hehpihna nei ding cihna hi. Ahi zongin ah tua banga i hih ciangin ah khat veivei i ngaihsut ciang migilote, mi a thatthatte, a api tha a pia tawh kibang lo ding hiam? Amau ei hong bawl siasia en la itna laklak lehang kikaih ding hiam ci-in ah kingaihsun thei kha ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah itna, hehpihna a neih hangin ah thuman thutak pen hilh den, thuman thutak tawh thu khen den hi. Tua ahih manin ah eite in ah i phawk dingin ah ama i gamtatna a hoih loh hangin ah it veve ding. Ahi zongin a hoih lo pen hoih hi cih ding deih tuan lo hi. Ei Khristiante i khialhna nam khat leuleu in ah bang hiam cih leh, midangte tungah hoih kei, a hoih loh hang, bangzah tan bawlsiatna, mite bawlsiatna, ei a hong nawk matengin ah kei tawh kisai kei, kei tungah hoih lel cih kingaihsun thei kha hi. Tua zong kikhial mahmah hi. Gentehna in ah i gambup ah haksatna, bawlsiatna thuak mi tampi tak om, ken thuak nai keng e, kei tawh kisai kei, kei tungah hong hoih lel e ci-in ah, ei tungah hong hoih manin ah hoih i sak khak leh zong, tua pen Topa Jesu i deihna tawh kituak lo hi. Topa Jesu in ah a mi it ding, hehpihna nei ding, ahi zong a gamtatna pen hoih maw hoih lo, thuman thutak tawh thu khen ding ci-in ah amah in ah hilhcianna pia hi. Tua ahih manin Topa Jesu nungzui i hihna perfection ci-in ah kicinna i cin bang hiam? A man lote zong man kei teh ci-in ah hilh ngam ding. I nu i pa, i sanggamte in zong lam a khiat leh lam khial teh, hih na gamtatna pen Pasian deihna tawh kituak lo hi ci-in ah hilh ngam ding cihna hi. Ahi zongin ah tuate pen mudah ding hi lo, it ding, thu ngetsak ding, amaute tungah itna hehpihna nei ding. Ahi hang a gamtatna a man lote pen, hih bang gamtatna pen man lo hi, Pasian in deih lo hi cih pen hilhcianna piak ding pen Topa Jesu i deihna ahi hi. Tua ahih manin ah eite i khialhna bulpi in ah ei tungah hong hoih peuh leh a hoih i sak pahpah pen kikhial mahmah hi cih pen hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah mi khempeuh tungah it ding i cih ciangin ah itna bangci lak ding, a lamkhialte pen lamman i lahna tawh itna lak ding hi zaw hi. Gentehna in ah hong uk kumpite ahi zongin, i veng i pamte, it i ngaihte in lam a khialh leh zong, Pasian deihna tawh kituakin a gamtat kei leh zong, itna mah tawh na gamtatna khial hi teh, Pasian deihna hih bang hi ci-in ah lamman lak ngam ding, hilh ngam ding cih pen Topa Jesu i deihna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah siahdongte le migilote in ah amau a itte it in, amau mudahte mudah. Tuate sen i hih leh pen Topa Jesu nungzui kici thei nai lo, Pharisee-te tawh kibang lai. Ahi zong Topa Jesu nungzui i hih nak leh bangci ding, a man pen a man banga hilh ngam ding, gen ngam ding, ahi hang a sia gamtate tungah zong itna lak veve ding, hehpihna nei ding. Tua hi. Tua ahih manin ah Pa Pasian in eite pen hong it hi, hong hehpih hi. I hih bangin ah hong sang hi. Ahi zongin ah i gamtatna bangin ah thu hong khen ding, thuman thutak bangin ah amah na hong sem ding hi. Tua ahih manin ah eite in zong Pasian hong hehpih mah bangin, amah a kicin mah bangin mite tungah hehpihna nei ding, itna nei ding le thuman thutak zong tawh mite pattah ding, lamhilh ding. Nu le pate in zong i tate a vekpi in i it hangin ah thuman thutak i hilh kei leh i itna pen innkuan kitotna piang thei hi. Tua ahih manin ah nu le pate in zong i tate pen itna bek tawh hi lo in ah i it khit ciangin thuman thutak hilh ding, lamman tawh pattah ding, tua pen Topa Jesu i deihna hi. Topa Jesu in a nungzuipite pen a zuih ding thukhun, lamman, lampi man hoih takin ah a na hilh khit ciangin ah mite tungah itna nei un, hehpihna nei un, itna hehpihna tawh thu khen un, thuman thutak hilh un ci-in ah vaikhak hi. Tua pen eite zuih ding hi. Tua ahih manin ah innkuan khat sungah zong itna hehpihna nei ding, thuman thutak tawh thu hilh ding, a man lote zong man lo hi ci ngam ding, a mante zong man hi ci-in ah a siapha khentel theihna thupha, Kha Siangtho in piak thuphate tawh innkuan sungah kimakaih ding, tua pen Topa Jesu i deihna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gamtatnate vantungah a om Pa Pasian i deihna tawh kituak maw, kituak lo cih ngaihsun in ah Pa Pasian i a kicin mah bangin ei Topa Jesu i nungzuite in zong mite tungah itna hehpihna tawh, i galte tungah zong itna thungetsakna tawh i neih zawh nangin hanciam ni. Mawhmaisakna i piak zawh nangin hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.